Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai Areare mai, o tāringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Hei ngā kāwai nui, hei ngā kāwai roa, o Nunui mā, o Roroa mā, o ngā maunga whakahī, o ngā wai whakatere taniwha, nau mai hoki mai, anei ki te punua pāho, ka whakaatangia i tēnei wā, anei mātou tokotoru e mihi nei ki a koutou, tēnā koutou, nau mai, haere mai, anei ki te pokapū o Taringa e whakapāho atu ana i te pokapū o Taringa i raro i ngā manaakitanga a Te Wānanga o Aotearoa i te pīki auahi, bustling metropolis. Absolutely. And we invite at times other towns into the space. And of course we are always honoured. Nō reira, Ngāi Taringa mā, tēnā koutou, tēnā hui tātou katoa, e tai, he oranga ngākau, kua tae mai koe. Āe. Āe, oh, e titiro ana au ki te set up i konei e tai, kia flash mai hoki. Koinei Tō hoki. wā tuatahi ki tēnei whare, nē? Āe, e tika ana tuahine, ko taku wā tuatahi ki koneki, ā, me te, ā, me te whakaaro ake, I'm absolutely nervous, you know, we've got cameras all over the place, but it's good to be able to have a, a session where we're meeting face to face. Yes, Nē, different so vibe, cool. eh? Different vibe, different wairua. Yep. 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 We, we set that wall up actually to match your shirt. I must have known, he kōrero ā wairua pea. E, yeah, yeah. Engari ko te wai, ko taua wairua pai rā. Ā, hei kākahu mō runga i ā tātou kōrero i te rā nei e tai, engari, ā, he mea nui kua tae mai koe. Tēnā koe. I te whakaaro au, oh, must be me kāmera rawa e tae mai ai koe, nē? Kia kitea koe, kia kitea koe. Well, you know, e tai, I was thinking, oh, you know, there's this MC Grammer kōrero and I don't look like much of a rapper. So I was thinking, should I try and wear some MC Hammer pants or, or stuff like that? But no, uh, kua tae mai, uh, me te hīkako o te ngākau, kia kawe i ā tātou kōrero i te rā nei. And especially with our tuahine, and I've got some special plans for you, oh, sister. Yes, yes I have. There's a plan. There's a plan. I knew there would be some sort of test for me if you're here. Oh, it's just because I love you so much. um, and, and you're the perfect example of a lot of our, our listeners out there because we've been going for quite a while now. Mm. Mm-hmm. Um, and I, I mean, when we had, um, when I watched our first episodes um, that were filmed, I'm like, oh man, what a mean setup, what a mean crew, what a mean way to deliver the message of the reo. So um, taking this opportunity to have it filmed um, and also on our normal podcast, um, yeah, I think I've got a bit of a plan okay. for our session today. Okay, okay. Ah, my, my, ah. He miri miri tēnā i a koe. Ka pai, and you know, the majority are going to watch it online, but I know we'll pick up a whole lot more into the whānau of uh, Ngāi Taringa. Ai. Ai. Yeah. Um, and it just holds a, a, it has a different dimension, mm -hmm. you know, uh, being televised. There's a lot more things that we can do um, and, and probably show our, our viewers now, not just listeners, our mm. viewers, um, uh, some, some visual aids that can help them in their journey. Um, so, and, and that's what I've got planned today for our one and only Tabita. Thank you. And we, we, we're, Great. we're trying to colour coordinate too, eh, Wera ana tō tūru. Wera ana tō tūru. Yes, I'm feeling it. Yes, well, a ko he aha, kei pakaru te tero o te tīkaokao. Ooh. Ooh. Tēnā, whakamāramahia mai, e tai hea te tikanga o tēnā kōrero. Yeah, I set myself up for that one. so, koina tā tātou kiwa, uh, pakaru, an, pakaru ana te tero o te tīkaokao, e, kua pakaru te tero o te tīkaokao, ko nā kupu uh, matua, ara, ko te pakaru, yeah. tero, and tīkaokao. Oh, geez. Okay. So, We're going to have a conversation about tero, but that's okay. We'll talk about pakaru first. Ai, well, e, e whera ana aku, aku uh, kōrero, nā runga i te mea ka taea te kīwaha nei te whakamahi mō tētehi mahi kua hipa kē, mm. tētehi mahi e tū nei, tērā rānei, me, me pērā rawa te pai o tō reo, ā, well, ka taea e koe te kīwaha nei te raweke kia hāngai ai ki tētahi uh, āhuatanga, tērā pea ka puta. Koina, koina. Nē, tērā pea ka puta. Pūtake o te kīwaha nei. is pakaru, tero, and tīkaokao. Yeah. So the, you know, the arse of the chicken is broken. Right. So arse of we've the had chicken is tero broken. and now we've got arse. Now, now it's a show. Yes. And I used this initially in, in a waiata that I composed and he rangi ko takoto ke ana ko ko tinga te ngārara. And some of you might sing that waiata and not know nāku tērā waiata. Oh, he I rawe. think- He rawe e te iwi. I think we've talked about it before We have. on Taringa. Yeah, Yeah. That's right. Was, it's been on Taringa. We dissected it a little. Mm-hmm. And pakaru ana te tero o te tīkaokao was in there in the context of being absolutely, you know, you've overdone it. Yeah. Yes. In terms of eating. Oh, Aye. I know that feeling well. Yeah. You know, when you think, oh, I'm just going to have one more, and you do, and then one turns into 10. Yeah. Ana, koira. You're absolutely, hea te kupu Pākehā? Bloated. But you're bloated. Yes, Pai tēnā. bloated. Yep. You're, ana, bloated. Kua tinga te ngārara. Koira tērā, engari, kua pakaru te tero, you're just had it. Yes. Yeah. Aye. You know, You you've need done yourself a in nap. really because, yeah, yeah, because of your, because you've eaten too much, you've done yourself in. Yeah, and you know, when you're talking about pakaru ana te tero, I'm thinking to myself, oh, you're almost on exploding point. Yes. You know? Yeah. And that's the imagery that I get from our kiwaha. Yeah. Yeah, ka pai. And then how I used it with you is another way you can Oh, use it. yeah. So how you used it, was that in the context of like gonna go hard and give it a go anyway type of vibe? Ko tāku ki a koe, kei pakaru te ro, te, te ro, te tīkākau, Oh, kei oi. pakaru, right. So in that context, it means that at least you are overcome by what's ahead. Right. Huh? In that case, ne? Okay. Yeah. Okay. So on one hand, it's about being full. In another context, you can use it in a way that states that, ooh, something could happen that's going to stuff you up. Yeah. Okay. Yeah. Ah. Yeah. It could be one team playing the other, for instance. Ne? Ana, ka hinga tētahi taha. One obviously lose, one team loses, but they lose really, really bad, you know. Yeah. They get thrashing, they Yeah. get hiding, ne? Ah, kua pakaru te tero o te tīkaokao. Nā. Yeah, so that's another way you can use the kiwaha. Okay. Yeah. You know what, Etai, Etai, I think that's a really good explanation, because a lot of people, when they hear a kiwaha used in a certain context, they think it only applies in that context, like te wharekai, Ana. you know? But being able to manipulate the words, manipulate the context, we can use it in such a wider sense. And he pai tō whakamārama. Kia ora. Ne? Arā i te hea tu horopake e taea ana tēnei kiwaha te whakamahi. Ana. Ka mutu ki koutou e mōhio ana ki te kupu heihei. Ai, Hei, koia. Ai. koira ka te kupu e mōhio whānuitia ana. Ki ētahi atu, o ko te tīkaokao, ko te pīkaokao rā. Pīkaokao. Pīkaokao. Yes, I was going to ask you about that one. Yeah, pīkaokao. And so ko te tīkaokao nā Tainui ake, he mea whānui rānei, he aha koe i tiki atu ai tērā kupu. Ia So why did ua. you just use tīkaokao? Just got a good ring to it. He me, he mea rongo nāku. Koinā, koinā, koinā i whakamahi ai te tīkaokao. Yeah. I suppose, you know, when you're mōhio koe, Ai. he tangata tito koe. Tito waiata. Oh. Me te tito i ōna wā. That those things just flow out. Yes. And ākua nei tātou huri ai ki tā tātou kaupapa. And you know, people ask that are learning te reo Māori, why did you use that word instead of this word in your word selection? You get to a point where you do it naturally. You know, you're not thinking about the te tūreo or te mita, like whēnei, pēnei, whēneki. They just flow out within the conversation. And that's how that one came out, it just flowed out. And I remember actually going back to Kuatinga, i pātai mai a Pāne ki au, hea tō kupu, ko te ngārara, ko te ngāngara rānei. Ka pai. Ai. Yeah. While i roto i te waiata ko te ngārara. Ngārara, ai. Yeah, engari ka ki e tahi ne, ngāngara. Ngāngara. Yeah. Aren't they like different though? Ngārara and Ngāngara? Like the Taku mōhio, meanings? taku mōhio kāore. Or he orite? Well, you see, kia, kia hoki au ki taku koroua, and, um, you know, he, he had a, a very um, playful mind sometimes. Yeah. And Nā to whai him, anō. aha, to him there was a different, there is a distinct difference between Oh, uh, nice. ngāngara and a, and a ngārara. So a ngārara we would know as, uh, um, as I was growing up as an insect, you know, Yeah. te, te ara, te ara. But a ngāngara, when I was growing up, they referred to as a foreign object. Ah, Okay. So, um, i ētehi wā, he whakatoi tērā ki te tāne. ne, e kōrero ana mō te ngāngara, Ai, ai. ne, ā, e kōrero ana mō raro. Ah, kia Ne? ora. So, so there was a, there, to me, in my growing E kore up. pē tērā te, te ngāngara e tingo. Oh, bueno. oh, I think I'm Erica, following, Ka Anne. pai, yes, yes, just put up a wall. but of course, you know, that, that there's a distinct difference that I was growing up. So ngāngara was a, was a kia foreign ora. object. Ka pai, and, um, and something that looked um, more like uh, alien-like, they were okay, referred to okay. as a ngāngara. Kia ora. Ngāngara. Ne? Ngārara, As opposed to a ngārara, which, well, which is an insect. Yeah. But ko hau kē tēnei. No, nice. Well, see, ahau nei, I don't think I've ever used ngāngara. I always Ah. say ngārara. Yeah. Yeah. E nā kua nei pia, uh, koina. Yeah, koina, koina. koina te take, Yeah. kare ui whakamahi i te ngāngara, kare ui, kare pē ui rongo. Well, that's why I ask is because I feel like when I have heard ngāngara, it's usually in a context of like something kino. Well, yeah, Yes. kei, kei tētehi uh, mai mai, uh, e mea ana te ngārara kai tangata. Right. E kōrero ana mō aituā, ne? Mō Ai, mate. ai, ai, ai. Ana, ka mea, te ngārara kai tangata. Uh, nō reira, ai, kuia. Yeah. Okay. Yeah, ka pai. Me whakarongo pīkarikari. Well, you know, e tai, tēnā koe i tā tātou kiwaha. Ka pai. Uh, i tēnei wā. And, you know, um, e te iwi, uh, something that I, I, oh, I love my mate. I love my mate. And of course... Are you talking about me? Yes, I do. Oh, yes, I am. yeah. Rough, ra, rawhi au i a koe. um, but, but of course, you know, there are a lot of contemporary compositions out there that are really valuable. Mm-hmm. And of course, there's a lot of kiwa, there's a lot of um, kupu whakarite in Mm. there. And I thought, while we've got a, one of the um, most contemporary composers here, why not talk about some of his compositions? There. And, and of course, being able to insert that and share that with our Okay. listeners e te whānau, you know. Um, Nā and koe. yeah, kua, kua rangatira te ao Māori me te reo Māori i a koe, me o titonga. Tēnā rawa atu koe e tai. Ah, o heno e te whānau. Um, I haven't come for nothing, eh? Ko rite tō whītiki. Ne, ne, ne. so today, um, oh, well, just a little bit of revision because it'll give context to why I've decided to go this way with today's episode. Okay. So when we had a look um, at our last um, time together, we had a look at Te Reo Okawa. Kia ora. Now remember, Yes. and um, there were examples that we had like koua there. Kia ora. Now Yes. koua is a more a very formal version of kua. Kua. Yeah. Kua. Yeah. Yeah. Kua. Um, and then, of course, we had ki with that uh, glottal stop at the end, um, which is a very formal version of kia. Yeah. And so within a lot of our, um, or even in our contemporary compositions that, um, in terms of paraones, eh, tō titonga, ahara, um, kei reira te ki, tōriori. Oh, ai, Tō, ai, tō ai. titonga oriori. Ai, so ai. even um, a, a recent um, composition of Paraone has used ki. So, you know, koua, ki, the way we use ki hai, the way we use kaore in a lot of our mōteatea, um, those are very formal things. Yep. You know? Um, and I feel that for a lot of our, our listeners, and actually in this context, our viewers, might have gone, you know, yes, hey, yes. oh, you know. It's definitely gone Yeah. for me. and, and that's just Jared going blah blah blah, and actually not not um, really considering the whole audience. So I thought, oh well, let's um, how te tauaro o tērā. So what what can we do today that would um, suit more of our our audience that may be just beginning te reo Māori? Kia ora. But I think that, I think there's also something for people who are avid speakers of Oh, te reo. yeah. Hey, No you doubt, know, yeah. and I mean we know we know, bro. Always go back to the basics. Āe. Always go back to the basics. He whaka tangata whenua anō tēnā i a koe. Tika. Tika. So our last episode that I was here, we had a, a, a look about um, at Te Reo Ōkawa. So today I thought we'll go back to pronunciation. Kia ora. Okay. I rongo rā koutou Whakahua. pronunciation. Pronunciation. Not pronunciation. Yes, because there is a difference, ne? One What- sounds what is the good, one's, well, the other one just sounds pōrangi, ne? Okay. so pronunciation. Pronunciation. Te whakahua, ne? Te whakahua. Pronunciation. Um, and, you know, hei timatanga kōrero mā tātou, just want to give a little bit of context in terms of the whakapapa. Kia ora. Okay. So when we're talking about um, te reo Māori, te reo Māori is in the whānau of a lot of different type of reo Māori, you know. And so when we go back, oh geez, 3,000 years ago, I think we start talking about um, Proto-Polynesian. Kia ora. Okay. Yeah? And so what's Proto-Polynesian? Well, it's the first Polynesian language that was spoken by our ancestors of the Pacific. Yeah. Ka pai. And we refer to them as the Lapita people. Lapita. Aye. Sounds rather Ooh. exotic, ne? It does. That's why I'm wearing my exotic shirt. Lapita and Latisha. your hey, hey kaki. so, you know, when we're talking about the Lapita people, um, we know that um, there's some archaeology being done and the, the Lapita people come down from Asia and then first settled in Samoa and Tonga. Ka Okay. pai. So, i keri rātou i te whenua, ka ki te e te mea i reira, e mea ana ai, i noho rā, te iwi Lapita, uh, i e rā mautere. Cool. Ka pai. And then ka horapa haere, ne? Yeah. So from my understanding, we went from, from Samoa, then Samoa to Tonga, then from Samoa again to Tahiti, as Yeah. a lot of people say, Te Pū o Te Wheke. And of course, from Tahiti, you know, Hawaii, Cook Island, all, all, all out. So Yeah. we, when we're talking about um, Te Reo Māori, we're talking about Proto-Polynesian, and Te Reo Māori specifically sits within the Proto-East Polynesian family. Kia ora. Okay. Yeah, ka pai. So it's, it's just something for our listeners, uh, Ngai Taringa. You know, um, we do have a whakapapa to the reo. So cool. Yeah, and of course, you know, you have the Proto-Samoic languages, the Proto-Tongic languages, so Tonga, Niue, you know, um, families Well, like that. Jared, Yeah, I like, know. You know, I know all blah, about blah, this stuff. blah. This is amazing. No, it's so cool. But, but, but what, what, I, Irawe. what I'm trying to draw a point to is actually, ko te reo Māori o Aotearoa nei, tētehi reo motuhake. Ka pai, nā runga i ētehi āhuatanga. Um, and ko tētehi o aua āhuatanga ko te whakahua i ā tātou kupu. Yeah. Okay. So we have a distinct way of pronouncing our words that distinguish us from the other Polynesian languages. Kia Yeah. ora. And that's probably something that I want to start with Cool. you know, is is having a conversation around there um, and how Te Reo Māori within the Proto-East Polynesian languages, well, within the Polynesian languages, actually is very distinct. And I don't think a lot of uh, Te Reo Māori speakers know that. Ka pai. You know? Nā te mea, kei te kōrero tātou i tō tātou reo. A koia. Ne? Um, ā, kua taunga o tātou taringa ki tā tātou whakahua. Mm -hmm. Ā, ka mutu, you know, ki te āta noho tātou ki te whakarongo ki o tātou huānga. Tuakana rānei, haha rānei. um, o te moana nui ākiwa, um, we'll, we may notice a difference there. Mm-hmm. So that's something I want to share with you. And you're going to be the student, just saying. Cool. That, Yeah. I'm, I'm looking forward to it now. So what we're going to Get do... ready. When you started talking about reo ōkawa, I was like, oh. Now we're going to leave that. That was so last episode, eh? that was so last episode. I think though, just quickly on that, um, reo kawa and reo paki, and I understand uh, where you're coming from. I get it, and a lot of people think like that. But uh, a whakaaro Māori nei, he rere uh, tā te Māori titiro ki te reo ōkawa me te reo ōpaki. Mm. Um, he wānanga nō tērā, engari eh, koira tētahi āhuatanga e rongo ana au i ētahi, ā, ko te reo paki ka pēnei au, ka rongo i te, te hāneanea. Ā, e hoa. Ai. Uaua ake te reo ōpaki. Oh, Oh, ai. okay. I te mea koinei te reo kōrero Yeah. o, o te ia rā, ne? Right. Uh, engari, koera te pōhēhē, ā, he uauatanga kei te uh, reo ōkawa, kāore i te reo ōpaki. Ne, engari, he uauatanga anō kei reira, kei te reo ōpaki. Oh, ai. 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 En, engari, ai. Yeah, yeah. Oh, I see, I just want to chime in too because Yeah. te reo ōpaki is, is, you know, you can have that manipulative, manipulative language in there as well. Yes. And that's really hard. You know, just off the cuff, instant stuff. Yeah. Whereas te reo ōkawa, um, a lot of Yes. the times can be planned. Yes, and fo- yeah, Right. it follows a code. Yes, it almost. follows a code. Awesome. Yeah, yeah, Yeah. It follows a code, and there's yes. So that's probably the best way to explain it. Really, Yeah. about Okawa is quite set. Yeah. Structured. Yeah, and Ōpaki, you can play with a bit more, but you need to have that knowledge really, and to wield the Yes. language, wield it. Wield it, laugh Kia it. pai ai tō, tō karawhiu i te reo, Ai. ki ōna āheinga. Hey. He aha te āheinga? Abilities. Oh, yes, because Yeah. it's can. Ai. Yeah. Able. Yeah. And you added a ngā. Yeah, and ōna, ne? So that's reo ōpaki. Yeah, Yes. ko te reo ōpaki kē tērā. Yes, yeah. you also turned it into a person. Taringa, taringa. It's a good segue into this mahi when Paraone spoke about a code, eh, in terms of te reo ōpaki. I suggest there's actually a similar code or pattern within Te Whakahua Kupu. Kia ora. Yeah. Okay. So what I'm going to do is look at my flash PowerPoint e te whānau. Yeah. Yeah. And this is Ooh. something that we use in a program that Paraone and I are part of in Te Reka Mauroa. And I thought it's awesome for our listeners and our viewers today. So we're going to be having a look at syllabic stress. Syllabic. Yeah. Syllabic. Sort of sounds like salami. But The salami. So we're talking about syllables, ne? Cool. So, and actually I got, i whakatikaina mai au, I used to say syllabic stress, and an English teacher said, well, actually, Jared, just on the down low, it's syllabic. I went, Syllabic. Tēnā koe. It's like diphthong. Yeah. Ne, diphthong. Diphthong. Tika. Aye. Ne? Okay. That's Okay. a word. Yeah, Anyway, I anyway, would anyway, not yeah, language geeks, use, yeah, so- grammar geeks. So we've got syllabic stress here. And I just want to sort of like show the difference in the way we pronounce our words. Kia ora. So you can see this. Ko koe te tauira i te rā nei, Erica. Okay. Yeah. So we've got our kupu Māori, we've got our kupu Hawaii. Ngā mihi, ngā mihi. Ka pai, you need support. Ne? We've got our kupu Hāmoa and our kupu Tonga. So all I want you to do is just pronounce our first word there. And can you see In it? te reo Māori? In te reo Māori, Okay. Ai. Moana. Ka pai, moana. Ka pai. What about, how would we say that exact same word? Because they all mean the same thing in Hawaii. Well, on the movie Moana. Yes. There you go. Moana. Ka pai. You laugh, but you're actually correct. Yeah? Okay. So within te reo Māori, we have moana. See? Yeah. Whakapono au kia. Yeah. We have moana, but actually in Hawaii, Samoa and Tonga, it's all pronounced differently. So it's moana, moana, moana. So there's a different stress. Koina. Yeah. Yeah, there's a different stress. Moana. We stress in the first syllable Yeah, of the word. Moana. In this context, Moana. whereas tika tēnā, yeah, within Hawaiian, Samoan and Tonga, there's a different stress. So it's moana. So it's sort of in the second part of the word. Aye. Well, in this context, yeah, Yeah. in this situation. Okay. Yeah. And Okay. don't confuse everybody's stress with having to have a macron on it. Eh, yeah. And that's different. We're going to get to that. Aye. So stress is different to how we use a macron. Okay. Yeah. Yeah. Okay. So what about our next word there? Yeah. Mātangi. Oh, wait, there's no macron. There's no macron, ka pai. So how do we stress something without dragging it? So have another go at that. Mātangi. Matangi. Oh, matangi. Yeah, ka But I feel pai. like that's how the other Pacific Island reo sound. Yes, well, so when you have a look at, we always stress on the first syllable, yeah, so it's matangi. Matangi. And for a E lot te of... rongo koutou? Matangi. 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 Yeah. Now, E kora nau ki e tai. And the reason why I'm highlighting this word is that because people think that in order to stress something, you've got to drag the vowel. Aye. You know? Yes. And that's not the Well, case. that's automatically what I just thought there. You know? Yeah. Okay, in te reo Māori, we stress the style, so Yeah. I So we add automatically emphasis. put the Yeah. macron in, Yeah, no, basically. No, it's a different skill, eh? Koe nau e mēnei e, e, kaua e pēnei ko te stress te, kia tōia te kupu. Aye. Pēnei te kakama. Koina. Ooh, kakamāna. Tāringa. That's what I hear a lot. Tāringa. Yeah, well, he rerekē, he rerekē Taringa. tērā. Yeah. Yeah, see? Yeah. So, so when we have a look at matangi, ka pai, um, have a look at, at the similar word in Hawaiian. How would we pronounce that? Knowing where we stress. Yeah, well, they've got a K. Yeah. Makani. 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 Yeah. Makani. And for our taringa listeners out there, matangi is another word for, for wind or breeze. Mm-hmm. There. What sort of wind? What sort Yes, of not the breaking wind. Okay. So we've got matangi, makani. Makani. What about in, in Makani. Samoan? Now the G is pronounced as an NG. And I'm NG, gonna, yeah. Yeah, I'm going to try this one here. How would you pronounce our Samoan word? So the G is pronounced as a... As a NG. Oh, Yeah. matangi. Kapai. Matangi. Almost there. Matangi. It's Oh, it's I, matangi. matangi. Oh. Matangi. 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 Yeah. Matangi. So it has He a rerekē hoki te They te. do. He rerekē hoki te that. te o Hāmoa. O nē? Hāmoa. So they, the majority, if not all of their T sounds are the sibilant T sounds, sharp T sounds, nē? Sibilant. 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 Sharp. Yeah. Oh, so sharp it's T, I love that. matangi. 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 yeah. Ka pai. And what about our, our word in in Tonga? Well, you just said tonga. Ah, so ka- no sharp T. Oh, Matangi. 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 Oh, Yeah. they're quite da. Yes. so- Matangi. Matangi. Yeah. No, so I it's- mean da. Yeah, they- yeah. they- It's closer to the D sound. Yes. Yeah. So, but in, in Te Reo Māori, we have both T sounds Yes. there. So You we have should. both T sounds. Well, we Yes. should. We should. Ka, ka whakahepe mai te taiwi a tāua. Oh well, hoi anō, hoi anō. Um, so we have we, we, we have the dull T sound, ka pai. Not Yep. not as deep as in, tangi. in, in Tonga, ka Yeah. pai. But we have the sibilant T sound when we have T or tu. Yeah, titiro. T, yeah. Yeah. So the s- sibilant, Sibilant T sound, sound. sharp T, Yep. is on words that have a E or a U. Ka pai. So it's either Aye. T Next I to it. or T U. Okay. Yeah, tiro, T, tūhoe. titiro. Yeah. Te te oku kaiako he tūhoi. Aye. When he said, uh, ko te kupu nei, titiro ne, titiro. Yeah. Titiro. Titiro. Yeah. Titiro. Oh, titiro. Titiro. Yeah. Ka ke ia. Aye. Yeah, kare ki Titiro. titiro. Yeah, titiro. Titiro. Titiro ki tēnā. Titiro. Titiro. Wow. Yeah. Yeah. So you know we have we have um, other examples there, but really this slide is just to show Maori are unique in the places where we stress. Kia ora. Yeah. Okay, yeah. Right. And so because are the the, our other- relations. And, and Oh, yeah. so are our relations. Yes. And and so a lot of our Pacifica people, when they come to Aotearoa, they would have problems saying taupo. Yeah. Especially especially my Samoan family. Yeah, tau- It'll- Yeah, it'll be yes. tau, Ah. but they would say Tau. taupo. Yes. Tau. Yeah. Taupo. Now it's different. And it's only because the way you see, ko moio koe nane. Yes. And it's because where they stress in the reo. You're laughing and you're Samoan. Yeah, that's fine. A laughing Samoan. Yeah. oh, I could give Yes, myself I'm another glad you got contract. that one. Haere tonu e tai. Yeah, yeah, yeah. So, you know, Te Reo Māori is very unique because we, in terms of our pronunciation, we sit in a unique spot as opposed to the majority, if not all the other reo within the Pacific. And I think that's something we need to be mindful of. Kia ora. Yeah, wow. And It's- koe nei nei i au e whakarongo ana, mārama ana um, ki te wairua o te kōrero. Engari au e whakarongo ana ki o tātou huanga o te moana nui a Kiwa. Ah, kei reira tonu tētai me wha, ah, oh, he rere ke tonu tēnā. A Koina. koe ōrite. Aye. And, ah, very good. Yeah, now it's uh, opened my eyes to give them more understanding. Yes. Yeah, well, you know, And your that's just ears. the- Yeah, opened my ears. that's And just the my first ear. slide of one, Erica. Well, I. Ah, yes, well. What about, what um, about, did, did she pass our test that day? I think so. I think so. Mai, mō te tīmatanga, you know. Yeah. And, uh, that look, that must be koe nā te pai, uh, tētai o ngā pai ngō taua kiriata, cause mau ana i a koe te oro. Aye. hey, nā tō mātakitaki. Koina. Yeah, and because maybe Te Whānau-a-Apanui had something to do with that movie. Tairāwhiti. But um, yes, and that shows too though, cause ia, eh, kia poto nei, te, te mana o te kiriata uh, ki roto i ngā mahi ako. Koina. Aye. Yes. Ako Kāre koe e mōhio ana e ako ana koe. Āe. And e whakaaro ana ki tētahi o aku irāmutu, one of my nephews, actually he's grown out of it, but there was a time there where all the cartoons he was watching were American. Right. Yes. Yep. Āe. And I A lot tell of kids you, these days. Tōna reo, te oro. Āe. Anō Anō nei. nei. Yeah. Anō nei. Nō Amerika. Yeah. Yeah, anyway. Me whakarongo pīkarikari. Okay, let's go to our next slide, eh? Okay. Okay, so we're going a bit up the maunga now. And really, it's it's some difficult words that I think, it, you know, just as you shared with us, made yourself vulnerable. You know, we have difficulty stressing, and sometimes we use the macron, we think we're going to be dragging the kupu. So all I want you to do, Erica, is just read these words out for us, ne? Okay. Nā, ngā reo e rua or? Oh, just ko te reo Māori. Okay. Mahere. Ka pai. Mahere. Mahere. Yeah, so we just, we're just reinforcing where we stress but not drag. Okay. Mahere. Ka pai. Mahere. What about our next one? All right. Rerenga. Yeah, ka pai. Now, you know, if you're watching or you're listening at home, hopefully you're doing these with Erica as well, ne? Rerenga. Perfect, ne? Perfect stress. Okay. Rerenga. Rerenga. Yep. Next one. Oh, flowing. Hang on. Sorry. Just going back to that. Rerenga. I thought it was a page or something, or a sentence. Oh, so rerenga can be a sentence, but te rerenga o te awa, the flowing Te of the... rerenga Of the o, Yep. o motu. Aye. Oh, right. Okay, yeah. I'm just I'm seeing going to some of the other contextualise everything for you. Kia apanui. Kia apanui. No, actually, I just had a mini stress out moment because I went, have I got a mistake on my PowerPoint? No, I would have told you by now. Okay, on, Erica. okay. Next one, next one. Wahine. Ka pai. Wahine. Next Wahine. one. Wahine. Okay. Oh. Yeah. Ooh, okay. Pakoko. Pakoko. Ngā raho o Jared. Okay, so we've had tero, we've had... That's for we've had another ngā, we've taringa. had ngāngara. Yeah, yeah. And he hari kai anō tērā. Yeah, tika tēnā. Yeah. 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 And this is, I've never Kaua seen this. ko raho engari Yeah, yeah, ko yeah. te- Hoi anō, hoi anō. Ka pai, our next one, Erica. Mataku. Ka pai. You don't know how many people we've all heard, I would say, say mātaku. Well, she's mindful of it now. yeah. Yeah, I'm yeah. super mindful. And that's good. You know, we need to be mindful. So, Yeah. mataku. Next one. Mataku. Tangata. Aye, that's a good one. Haere tonu. Okay, okay. Mm. Nohonga. Nohonga, ka pai. Okay. Pai tērā. So I just want to just... So a nohonga and a nohoanga is different, right? No, I think they're Oh, exactly the he same. orite. He Oh, orite. okay. And the other one is nohanga. Nohanga, aye. And o. Haere tonu. Yep, ka pai. Miraka. Miraka, aye. This is probably the hardest one coming up, eh? Yeah, because it's those ng, It's the ng sounds. the Aye. double ng. Okay. Ngongoro. Ka pai. Ngongoro. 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 Aye. And our last one. I think we're Oh, going to have okay. no problems with this one. And then I'll probably have a problem. Kei problem koe. Tikanga. Tikanga. Aye. Okay. You know, and these are just some problem words that a lot of our, I think a lot of our listeners, our viewers may have. One big one is ngahere. Ngahere. Ne? One that I Ngahere, used to aye. get Yeah, ngahere. tripped up with was raranga. Rara. Oh, yes. Yep. Raranga. And koe nā e, Raranga. whakarongo ai au ki ētehi. He mōhio ki te reo. Aye. Engari, te whakahua, kei reira e he mai ana. Ne? Engari, e pēnei, e pēnei ana rātou e he ana, e tika ana. Koina. Kua roa e, Yeah. e kōrero whērā E ana. kōrero whērā ana. Ka mutu, he nui nō tā rātou rongo i ētehi. I roto i tō rātou kāhui, ka noho tērā he. Ne, kāre whakatikaina e tētehi. So I'm just saying, you know, you've been saying it like that for so long, and you're within a group, social group perhaps, that also say it like that. You just get used to it. You get used to it, and when you're corrected. Yes. Kau e pāma mai. Yes. Hey, kau e pāma mai. Well, I remember, here's a little story, little one. I had to read the bus. I was the bus monitor one year at a, one week at, i, i taku primary school tēnei. Ko tētehi o nā kāinga i Rotorua, tētehi o nā kāinga o Ngāti Pikiao, ko Mourea. Right. Mourea. Mourea, ne? Mourea. M-O-U-R-E-A. Yeah, M-O-U, yeah. But everyone used to say Mourea. Right. Even te hunga nō reira. Anyway, so I go around and I said, uh, the Mourea bus is going to be late. And I got laughed at. It's Mourea. I'm like, no, it's Mourea. It's Mourea. I te mehe roa, ne, no, Yeah. no, no te hunga rā e... E, E kōrero whērā. Āna, Ai. you know. Well, I know plenty of people who I'm pretty sure have a good understanding of te reo who still say Waikato, Yep. And say matangi instead of matangi. matangi, And rāranga Yeah. as opposed to raranga. raranga. Aye. Yeah. Next one's going to be a. Oh, God, I'm showing He my age now. taumata. Next one's going to be a doozy. Okay. Do we still use doozy? Yeah, Do yeah. People still use yeah, oh, doozy. yeah, doozy's still in. Okay, so let's Mm, have a I look at don't our next slide, eh? Okay. Now, these are really good ones. Okay. Oh, nice. So okay. all I want you to do is just read across the line, ka pai, and, And I you just gotta want to do see it. how well we. You gotta do it fast. Yes. Okay. Okay. Ready, set, go. Whati, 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 whawhati. Okay, not that fast because I'm still trying to catch up now. Come on, we'll just, we'll, let's just calm the farm a little bit here. Ka pai, Erica, do that one again. Kama eh? te whāma. Whati, Yes. whati, whati, Ka pai. Whati whati. What about our third? whawhati. Oh, did you? Is that the way you said it before I don't know. Was it? when you were doing it really fast? Yes, I'm sure. Yeah. Yeah. I don't know. Yeah. She was pretty good. So- Whati, wha- Whati, whati whati, whawhati. Whawhati. Mm, Yeah. Oh, so that was like, it sounded like you went, like emphasized the whati. Yes, whawhati. Whawhati. Yes. So a lot of people, especially our, our learners, would would read that third word and say whawhati. Yeah. wha- Yeah, whati. well, Or that's when I first whawhati. saw it. Yeah. That's what I was thinking. Because they go, well, Jared, didn't you just say that we stress within the first syllable of the word? Yeah. Just like moana, tangata, miraka. And here we have whawhati. Oh, that's not the way we pronounce this word. It's whawhati. Kia ora. Whawhati. Yeah. Why? Oh, hold on. I want you to read the next one. Okay. Yeah. Ka pai, kei a koe. Kuti. Ai. Kuti kuti. Kukuti. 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 Yeah. Kukuti. Come on. Kukuti. Yeah, let's do our next one. Oh, Yeah, yeah, because I, I, I think you're going to be able to answer your own question. Well, I just want to Wero. give you the opportunity to get used to it. Yeah? wero wero. Yep. Wero. Yeah. Wewero. Okay. So I we, think we- I get it. Yeah, well, well, we're seeing a pattern, eh? Yeah. So wero. Wero. Wero wero. Wewero. Now, what, how rā tō pātai? So the original word, like going back to the first one, was fati. Yes. And in the all of these end words, we've added a new part to the start, so we ma- still maintain the original word. We still rem- that's right. We still maintain the original word in the beginning. So you've got fati, yeah. Yeah. You've got fati. You've got fati fati. Ka pai. And and we can see the original word appearing in in the beginning of the word. So we still stress there. Yeah. But where does where does it appear? It's in the second half, so then I still need to say the original word how it's originally said, but blend in the this new part of the word. to Yes. it, Aye. rather than change it to fa fa ti. Yeah. And then I've sort of Yeah. changed the word. Yeah. So what what what, what we're talking about is where does the base word appear first? Yeah. So we, we, we know that the base word is fati. Yeah. in that example. What it appears in this in the second column, it appears in the first half of the word. So we still know we stress there. Yeah. But in the third column, it appears at the end half of the word. Yeah. So that's where we hold our stress. So whawhati. Fa fa Yeah, whawhati. Kukuti, kukuti, wewero, wewero, tatangi. tatangi. Another hard word, pupuhi. Pupuhi. Yes, Oh, not pupuhi. Wow. It's pupuhi. Puhi. And then rarahi. Ngā rarahi. Rahi. Rarahi. Yeah. Me uaua ka rangona tērā kupu ināianei. Āe. Te rarahi. Ko te hunga i kā, ki, kā kōrero pēnei, kua ngaro. I, um, you wouldn't hear, you wouldn't hardly hear rarahi used today. Nunui. Oh, yes, yeah. nunui. Nunui. And even nunui now. Āe. Me, me uaua ka rangona te nunui. Yeah. Okay. Yeah. Um, I've just recently written, um, composed something with rarahi in it. E, ka pai. Yes. He, nā, he, he whakahoki mai tērā. Mm -hmm. Nē. So what is adding these, I don't know what you call them, these additions to the beginning of these words, how does it change the meaning of The these meaning? words? Sometimes, sometimes it, uh, it, it changes the context. Sometimes it can add emphasis. Yeah. Um, sometimes, like in terms of of uh, whawhati, yeah, it, it, it's, it can be a, a quite a quick snap. You know, Right. whati whati is to repeatedly snap. Repeatedly snap, yeah. Yeah. So, uh, uh, but then um, some of the Why uh, sometimes it kuti just, it's accord, just totally kuti kuti, different. Oh my goodness. Yeah. so, so we're not going to go too deep into the meanings of the word, but Yeah. you know, in terms of of how they're pronounced, it's it's actually hard for a lot of people, you know, um, Yeah. and, and following our rules. Yeah. Yeah. Yep. Because I definitely would have automatically, had I not seen the context, like if I saw, for No. instance, tatangi in a sentence, I would, without the bit, other ones there, I would have automatically thought that the word was tata and the ngi was added or something, you know? Yep. Ka pai. Yeah. You know, and there and there are there And- are he nui ngā tauira. Yeah. And ko te reo ōpaki tēnei. Koina. Yeah. Ne? Yeah. Ko te reo ōpaki Yeah, tēnei. ko te reo ōpaki tēnei. Yeah. And you know, e, e tai, i au e, e, e kōrana mō te rarahi. Actually, me uaua ka rangona ēnei kupu katoa. Koina, ai. I te mea i a koe e kōrana mō te, me tika te horopaki. Um, te horopaki, te horopaki, te kaupapa, te āhua. You see, even even the word um, papai, Yeah. Th- that, that that would probably be used Yeah. more Pa- often than anything Papai else. would be at the top. Yes, papai, and then maybe kikino. Maybe kikino. you wouldn't. You, Can't say. No, you wouldn't. And Oh. That's what I'm saying. You know, he momo. No tētahi momo. I te mei i tupu a And Jared. you are i- that momo. Yeah, i, i te... He As long as momo I'm not a koe. momo nā. Wow. Well, slimming, slimming shirt, slimming shirt. But, you, you know, that, uh, this is beautiful because it's simple, but it's not. And and this is what the, I guess the point I was making at the About that beginning o- about ōpaki. ōpaki and ōkawa, that there's this misconception that ōkawa is more difficult than ōpaki. But there's so many things i roto i te reo ōpaki, whēnei e nei nei. Ooh, whēnei e nei nei. Ai, Kua, kua, kua ngaro haere, kua ngaro kē rānei. Ai. I tētahi kāhui, ne? I tētahi whakareanga, i tētahi kāhui, nā, ko te kāhui, I'm talking about a grouping here, your social grouping, which could be your hapū, your whānau, and um, just those, that, those little things are big things. and we've said yeah, that that's little right. big little big things um, because kukuti, uh, whawhati is very different to whati whati Ai. and uh, pupuhi. And if you were to ask me, well, give me an example, how te tikanga, I have to sit here for a little bit. Jared would be able to just give one like that. Um, and going back to talking about the flow of, uh, of a good language speaker, uh, te reo Māori, uh, tāku e kōrero nei, kare whakaaro, engari kei te āhua. And I'm going back to the flow, te rere o te kōrero, te rere o te kupu, te i o te kupu, te Māori o te reo, ā, koinei katoa, kei ēnei kupu. And you know where tai, that, that's why I'm, that, you know, um, when I introduced the kaupapa, I said a lot of avid, confident speakers of te reo Māori can get something out of this. You know? Oh, e hara. And you know, even if it's just even if it's just a little bit of self-reflection. Oh, geez, how the hell am I pronouncing that word? Yeah. You know, he pai tērā. Because ko rātou kē, kei te whakatauira i te tiko o te reo ki te hunga e ako nei. Yeah. You know? Hey, you know, i a koe ka kōrero mō te kino, kikino, nē. See, and you were like, kikino? And um, you wouldn't hear that. Hardly anybody would use that. But I remember one time, and it was kikino, a tētahi, uh, he, he, i tipu me te reo, ka mutu, he pai tōna reo. Tētahi wā i rongo au i a ia whakamahi ana i te kikino, mm. he whēnei. Uh, kikino ke. Ah, yeah. Next time, ah, um, kino kē hoki. Kino kē hoki, āe. And then, um, he ōrite engari ko te kikino is bit up than the kino kē hoki. Yeah. Āe. But even though the hoki adds to, adds actually intensifies the meaning of it. Mm. But the, the other times I, I heard them use it again, I never heard them say kikinoke hoki, it was always kikinoke. Kikinoke, right. Because of the, the flow, the, uh, the sound, the rhythm, the kikinoke, the hoki isn't needed because of kikino. Aye. Kikino, right. Yeah, so but the... kinoke hoki. Right. And ko te reo ōpaki tērā. but uh, you, you'd have to have the ears. I'm looking at our tauira Paraone and going, well, what are we doing to her? well, they'll be going, what are you doing to me? but it'll, it'll, it'll bring to your attention, you know, if, if you're fortunate enough to, um, not just native speakers either, and, and oh, how te native speaker ināianei. Nā, ia koina. Mm. But um, if you're fortunate to spend some time just listening in on a conversation or being a part of, those little things will come up. And I wondered about that for a long time, and it wasn't until, you know, ka pakeke haere au, uh, he nui hoki no ngā mahi roto i te reo ka mārama au. He ahi ki, he ahi i pēnei ai tēnei wā, ki kinoke. Ai. And over here, kinoke hoki. Ai. Ko te reka ki te taringa, ne? Koina. Right. Ko te reka ki te taringa. Right. Koina. Yeah. Ai. Got one more test for you, Erica. Yeah. Let's go. Ka pai, let's go. So on our last slide e te whanau, um, we have um, a combination of Ooh. macrons, yeah, and places where we should stress. Now, I don't want you to stress. Okay. Ka pai. But these, it, it's sort of like... Um, Kupu hou tētahi ki au. Yep, it, it's a, a combination of, of, of two rules, ne? Mm. Where to elongate the vowel, ka pai, and of course where to stress. And in some of our in some of our words, and these are good examples, we've got to be mindful of both of those mm. rules. Yeah. Okay. Okay, come on, Erica. So these ones have macrons at the start. Mm -hmm. Yep, ka pai. Okay, here we go. Pō raruraru. Ka pai. Pō raruraru. Pō raruraru. Ai. Pō raruraru. Pō raruraru. Wow, Next one. This one. Oh, this is it's a tricky one. Ku nanu nanu. Ku nanu nanu. Ku Aye. nanu nanu. Aye. Ku nanu nanu. Uh, next one. Tā piripiri. Tā piripiri. Tā piripiri. Ka pai. Aye. So am I sort of like going up? Well, or you does know, it not really matter? You know, actually, there um there are, are some Ka, people. E haere ana tātou ki reira? yes, well, that's a, that, that, that's a long kōrero. Of course, some some people say that when Māori pronounce their words or even their sentences, at the end it goes down. Mm. Ka pai. Um, but there are a, a lot of native speakers actually within their sentences or their words at, at the end it goes up. So I don't know, up or down. Okay. Okay. Ka pai. Or up, Kei a down, koe. up, down. Up, down, up, down. so, yeah, we were at tā, tā piripiri, ne? Tā piripiri. Ai. Ko rorirori. Tino pai, Erica. Tēnā koe. Ko rorirori. Yeah, me, me and uh, Maia, we use this word when we when I let her help me cook sometimes. Ai. Ka pai. Ko rorirori. And that was, and I, you know, I don't know he pēwhea ngā puku Māori o ēnei rā, but a, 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 kōrori, a kōrorirori was a... Um, as a noun. Yep, as a noun was a, a, a porridge we used to have. Used to, ah. I still love it. You know, it's just, ki ētahi. Yeah, yeah, he rerepi. He repirepi. Ai. He repirepi. He kōrorirori. Ai. um, okay. He tiki tiki. He tiki tiki. Oh, man. And it's supposed to have the t sound or nah? He, he tiki tiki. Tiki tiki. He yeah. tiki tiki. Ko te tī tū, ne? Ai. Okay. Māharahara. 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 Ka E kaua pai. e māharahara. Kaua e māharahara. Aye. Um, and you know, we're, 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 we're pronouncing these words in isolation. Kia ora. Yeah. So we're pronouncing these words in isolation, whereas we should be taking into consideration when we're using these words in a sentence, you know, and and there are there are vowels um, that are the same as the ending of the, the previous word, and we try and running them try and run them in together. There's a whole nother type of pronunciation at play there. Yeah. Okay. But I think um, for a lot of our, our learners, just learning, well, it's kupu, kupu, kupu. So let's have a look at kupu. Kia In ora. isolation. Kia yeah. ora. So how would we pronounce these words in, in isolation? Um, and I think uh, I think our tauira, ah, ah, wa pai tonu, ne? Ana mahi i te, i Oh, te rangi tino nei. pai rawa atu. Ai. Oh, thank I think you. we'll give you a pass. Yeah. Yeah. Um, e, e mihi ana, tuahine. Thank Ah, you. Tino pai. Uh, me tō, you know, ki au i takoto i a koe te tauira i te tīmatanga, uh, uh, ko te kupu tuatahi mo te moana. Ai. Uh, ana, koira tō... I ohorere koe. Ai. Māua. Māua. Yeah, yeah. Engari koira anō te, te mana o te kiriata. Mm. But e tai, uh, ōtira, tātou, te hunga kōrero i te reo, uh, koineki nā mea, me hoki hoki tonu ēnei uh, āhuatanga reo nei hei kōrerotanga mā te hunga matatau anō hoki. Ai. Ei, kei pēnei te hunga matatau, matatau, a, uh, ah, ko ako katoa i nā āhuatanga o te reo, uh, engari, koinei mea, ah, e korana mō taua rārangi reira rā, uh, what's that in English? What's the grammatical term when you do that with a word? Is it um, dual... When, Oh, the, the, this here. With yeah, the, with the- oh. when you repeat the, the, that, like rarahi and nunui, there's, a, there's a term for it. Yeah, yeah, there, there, there is a term. Aye. Yeah. They're, they're, they're good wānanga to be had and they come up. Uh, it's not till you are teaching a lot of the time, and it was good for me. And you have to later. explain it to someone. Yeah. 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 Well, they're, that's sort, it. they're sort of like they're, they're back there with you. Aye. And then you realise, oh, ka taiho, um, me te tiro anō. Mm. Uh, nō re koe taku mihi, because now I'm thinking about a lot of other things. Aye. And, and, and you know, um, and of course, I've always been a, a big fan of Auntie Pans, you know, and a lot of the mahi that she's been doing. And I, I think it was that one kura reo i Tokoroa, mm-hmm. you know, the other metropolis. Um, Yes. yes. I, I actually shared with her what I was doing and I got her tick of approval because that's something that she feels passionately about, you know. Actually, we could talk about um, passive sentences or the grammar and stuff like that. But, you know, it just, it, um, I, I feel sorry for our speakers when these little things are just a little bit off, Kia ora. you know? And so it's the little big things. Yeah. Eh? It's the little big things that really do matter. And ahakoa tauhou ki te reo, mātanga rānei ki te reo. Mm -hmm. There's no harm in going back and just revisiting some of these things. Mm. And koinei te whakahua. Koinei te Kia ora. whakahua. Kia ora. Me whakarongo pi kari kari. I think ko tā tātou kaupapa tēnei. I love Right. it. Hei kōrerotanga mā tātou. And I just really hope that our, um, that our taringa viewers, our taringa listeners um, have got something out of this. And, um, you know, although we're talking about syllabic stress, don't stress out too much. you know, we still want a natural flow, but just be mindful, eh? Yeah. Just be mindful that we all, especially within the Pacific, te reo Māori is identified based upon um, the way we pronounce our words, you know, amongst other things. And it really does um, put us in a unique place as Kia ora. opposed to our other whanaunga. Nō reira, e tai, e tai mā, e mihi atu nei. Tēnā koe. Um, yes, ka pai. Tuatahitanga tēnei. Ai. Yeah. At our awesome setup. And, you know, I'm looking at you and I'm, I look at you and then I look at our, at our taringa heitiki at the back of you. Pretty Tū cool. mati. Ana, tū mati. I get to have that in my background. Yes. And kāre, kāre i uh, pakaru te te rō te tīkao. uh, engari, he nui no te kai i horahia ana, nā ko nā, I pakaru ai te tero. Tēnā koe. Did you hear that one? Yes. Um, hoi And anō I'm e te just trying to iwi. figure out what it actually means, but yes. Nā konā. It is because of that. Ā, koinā. See? Oh, ka pai Yeah, koe. but the next part, I'm trying to feel, figure out how He that nui weaves te in. kai i horahia, te kai a te, ra, te Yeah, rangatira so, i you know. horahia, There was lots of stuff that was shared. te kai a te rangatira. Te- eh? yep. Āe. Nā konā i pakaru ai te tero o te tīkoko. Yeah. And it's because of that. Please don't say ass. The, yeah, well, I don't know what else to It's say. because of that I'm absolutely full. Oh, yeah. Yeah, ka pai. Ne, I'm stuffed with all of It's the because of discussion that I'm that we've had in wānanga today. Uh, e tai e mihi ake ana, Tēnā tēnā koe. rawa atu koe, otirā, e te iwi nui tonu, ko taringa tēnei e mihi atu nei ki a koutou, uh, ai, i te pokapū o taringa, tēnā rawa atu koutou i o koutou taringa, i o koutou kanohi anō hoki, uh, hei konā mai rā. Hei konā! Kia ora mai. Ko te reo te take.